سڵاو خوێنکانی بەڕێز ئەمڕۆ محازەرەیەکی تر لە مێدیکەل فیزیۆلۆژی باسی تۆپیکێکی گرنگەکەین کە ئەویش پەیوەندی بە فەنکشنی سێڵەوە هەیە و پەیوەندی بە ڕاستەوخۆی بە پرۆسێسێک regulation of the internal environment of the cell. کەواتە the process of cellular transport mechanism is involved with the process of homeostasis. يعني أو پرۆسانی کە مەسئول لە ڕێخستنی فەنکشنی سێڵ بۆ ئەوەی کە سێڵەکە بە هەم فەنکشنەکەی و هەم سترەکچەر وەکو خۆی بمێنێتەوە پێویستەکە هەنێ پرۆسێسێ بۆ ئەوەی سەرڤایڤێ بۆ وەکو لیڤینگ سێڵ بمێنێتەوە پێویستی بە چی هەیە پێویستی بە کۆمەڵێک فیزیۆلۆژیکەل پرۆسێس هەیە بۆ ئەوەی سێڵەکە بە شێوەی زیندوو بمێنێتەوە. So normally the living cells constantly interact with the blood or tissue fluid around them to coordinate the what you call it by the fluid and substance flow between the cytoplasm of the cell and the extracellular fluid. There are, let us say, different mechanisms which are involved in the cellular transport mechanisms such as diffusion or computed process يعني چند پرۆسەیەکی جیاوازمان هەیە کە مەسئولن لەوەی کە cellular transport mechanism ڕێک بخەن وەکو چیمان هەیە such as cellular diffusion, osmosis, facilitated diffusion, active transport, filtration, phagocytosis, pinocytosis, exocytosis. All of these processes are involved with the cellular transport mechanisms. يعني چەندەها پرۆسەی جیاوازمانەیە کە هەرێکێک لەم پرۆسانە ڕۆڵێکی گرنگی هەیە لە گواستنەوەی ماتریال between the cytoplasm of the cell and the vascular, let us say, extracellular fluid. يعني هەرێکێک لەم پرۆسانە ئەهمیەت و گرنگی خۆی هەیە. The simplest and the most common process in the body is the process which is called diffusion. يعني پرۆسەی گواستنەوەی ماتریال بەبێ ئەوەی کە هیچ ئینەرژیەک یا کاریەرێک یان پێویست بێ بۆ ئەوەی کە ماتریالەکە بگوێزێتەوە پێوتێت چی پێوتێت diffusion. طبعا diffusion بە شێوەیەکی گشتی it can be classified into two main types. The first one is called simple diffusion. The second one is called facilitated diffusion. يعني دوو جۆرە diffusion. یەکەمیان شێوەی پێوتێت simple diffusion, such as the movement of some molecules such as the gases between the extra and the intravascular, let us say, fluid, or the movement of the oxygen between the respiratory system and the blood, and CO2 also between the respiratory and the blood is normally regulated by process which is called simple diffusion. يعني پرۆسەی گواستنەوەی بە تایبەتی گازەکان لە بینی بڵەد و ڕسپایرەتەری کۆئەندامی هەناسە بە پرۆسەی چیە بێ بە پرۆسەی simple diffusion بێ. And what is required in the process of simple diffusion is entirely depending on the concentration of the molecules between the two sides of the membrane. يعني گواستنەوەی پرۆسەی simple diffusion احتیمالی سەرەکی لەسەر کۆنسنتریشنی ئەو مۆلیکیولانە هەیە کە لە لایەکی هەر لایەکی ئەو مێمبرا هەن کە لەکتری جیا کردوونەتەوە. Normally the molecule, in the case of a simple diffusion, the molecules are moving from the site where their concentration is higher to the site where the concentration of the molecules is lower. يعني أما يعني principle هي يعني
concentration برزة وبوشي concentration برزة without using any energy يعني ببي أو هيج energy can پیویز بيت and normally they don't need any carriers يعني process simple diffusion كرو أداد چەند واسەفاتێکی لەوانێت not carrier mediated يعني پێویستی بە carrier نییە هیچ مۆلیکولێکی پێویستیان بۆی بیگوێزێتەوە normally happen down an electrogradient concentration يعني لا down hill يعني لا شوێنێکەوە کە مۆلیکولەکە concentration زۆرترە بۆ شوێنێکە concentration کەمترە and does not require energy يعني the process is entirely passive and it doesn't need any energy يعني processki passive و هیچ پێویستی بە هیچ کەمێتێک لە ئۆکسیژین وەکو باسمان کرد we have different let us say process in our body which can be regulated by the simple diffusion يعني زۆرمان هەیە processمان زۆرە وەکو the movement of the gases between the respiratory system and the blood and between the tissue and the blood also is regulated through the process of simple diffusion. Then, as I mentioned before, the second type of diffusion is called facilitated diffusion. The only difference between the simple diffusion and facilitated diffusion is depending on the presence or absence of a carrier. In the case of facilitated diffusion, what we have, it is a carrier-mediated process. يعني simple diffusion هیچ پێویستمان بە هیچ کاریەک نەبوو، بەڵام لە passive لە facilitated diffusion پێویستمان بە چی هەیە بە کاریەک هەیە بە مۆلیکولێک هەیە کە ڕۆڵی هەیە لە گواستنەوەی ئەو مادانی کە پێویستمانە بێت یعنی ڕۆڵی هەیە لە چی لە پرۆسەکە بەڵام لە simple diffusion چیمان پێویستە بۆ پێویستمان بە کاریەریش نەبوو بەڵام لە ئێرە پێویستمان بە کاریەک هەیە بەڵام دووبارە وەکو ئەوی پێشووتر هەمان سیفەتی ئەوی پێشووتر ئەوەیە کە مۆلیکولەکە لە های concentration ئەچێ بۆچی بۆ low concentration بە هەمان شێوەی simple diffusion and the process of facilitated diffusion is also again is a passive process. It doesn't need any energy. يعني process facilitated diffusion دووبارە چیە procesێکی passive و پێویستی بە هیچ مۆلیکولێک هیچ ئینەرژیەک نییە بۆ ئەوەی مۆلیکولەکە بگوێزێتەوە بەڵام تەنها جیاوازیەک لە بینی facilitated diffusion و لەگەڵ simple diffusion ئەوەیە کە لە facilitated diffusion we have it is a carrier mediated يعني پێویستمان بە کاریەرێک هەیە بۆ ئەوەی کە مۆلیکولەکە بگوێزێتەوە و تقریبا و بە هەمان شێوەی simple diffusion لێرەش پێویستمان بە ئینەرژی نییە و موڤمنتی مۆلیکولەکە it is moving from high concentration to low concentration لە یعنی بە هەمان شێوەی simple diffusion لە high concentration بۆ low concentration بێوەکو لە ئەم فیچرە هەمانە ئەمە هایە بۆ کوێ بۆ low concentration بەڵام چیمان هەیە کاریەرێکمان هەیە بۆ ئەوەی پرۆسسەکە تایە ڕوو بدە و دوای ئەوە ئەم پرۆسسی simple diffusion هەر بۆ زێنەریتان عفواً facilitated diffusion پرۆسسێکە ینی ئەتیمادی سەرەکی لەسەر چی لەسەر کۆنسنتریشنە بۆ من لە هەر لایەکی مێمبرێنەکە کۆنسنتریشن زیابێ بۆ ئارەسیتریان توانێت بیگوێزێتەوە. And the second process is the active transport. Yani the first one was diffusion and we classified diffusion into simple and facilitated diffusion and we have another process which is called active transport. And from the name, you can directly say this process is not a passive process. It requires energy. It's an active process. يعني process active transport بوجه كتولا passive يعني لا diffusion بوي ك شيء من هي ليلة بيوس بشي هي با energy هي
and it is a carrier mediated transport process يعني پێویست بە carrier هەیە هەموو active transport كان. What we need a carrier to mediate the process of transportation between the cytosolic and the extracellular fluid. دووهەم جیازی یەکەم وتمان پێویستمان بە کاریەرێکەیە بۆ ئەوی مۆلیکولەکە بگوێزێتەوە. دووهەم بە پێچەوانەی diffusion کە پرۆسێسێکی پاسیڤ وتمان لە high concentration بۆ low concentration بێ concentration ڕوەدا بەڵام in the case of the active transport the molecule is transported against its electrochemical gradient يعني لەشانی مەبەستمان چی against يعني مەبەستمان ئەوەیە کە لە high concentration لە low concentration بۆ high concentration ئەگوێزێتەوە لەو شوێنەی کە مۆلیکولەکە concentration-ەکەی تیا کەم بێت چیە بێت مۆلیکولەکە گوێزە بۆ شوێنێک کە چی بێ concentration-ەکەی تایە زیاترە کەواتە کاریەرمان هەیە موڤمنتی مۆلیکولەکە لە low concentration بۆ high concentration and also the active transport is an energy dependent process يعني پێویستی بە چیە پێویستی بە ATP بە وزە هەیە بۆ ئەوەی پرۆسەکە تایە ڕوو بدات ئۆکەی یعنی بە پێچەوانەی ئەوی ترەوە کەواتە ئەو خەسڵەتانەی کە هەیەی کارێرمان پێویستە ئەپهیڵە ینی لە low concentration بۆ high concentration ئەکتیڤە واتە it require energy بەڵام لە simple diffusion یان ئەوەی کە هەردووکیان facility simple وتمان ئینەرژیمان پێویست نییە. Also the process of active transportation also it can be classified into two main types. The first one is called primary active transport and the second one is called the secondary active transport. In the case of primary active transport, the جیازەکەی چییە لە secondary active transport it's the process of molecule transportation require direct input of metabolic energy يعني راستەوخۆ تایە وزە بەکارهێنێت. If you have a look at this structure when these two molecules is transported against their electrochemical gradients يعني بۆ sodium لە دەرەوەی سێڵ کۆنسنتریشنی سۆدیۆم زۆرە و لە ناو سێڵ کۆنسنتریشنی پۆتاسیۆم زۆرە بەڵام ئەگەر سیرکەی پۆتاسیۆم کە لە دەرەوە کۆنسنتریشنی کەمە بۆ ناو سێڵەکە کۆنسنتریشنی زۆرە ئەگوێزرێتەوە و سۆدیۆمیش کە لە ناو سێڵ کۆنسنتریشنی کەمە لە دەرەوەی سێڵ کۆنسنتریشنی زۆرە ئەگوێزرێتەوە بۆ دەرەوە. لە پرایمەری ئەکتیڤ ترانسپۆرتە ئەو کاریەرەی کە مۆلیکولەکە ئەگۆزێتەوە directly utilize ATP یعنی ڕاستەوخۆ چیە کات ATP پێویستە بۆ ئەوەی ئەم پرۆسێسەی تا ڕوو بدات یعنی بەردەوام چیە بێت لە پرۆسێسی active transportation ینی primary active transportation ئەو وزەی کە بەکارهێنێت ڕاستەوخۆ لە کاتی گواستنەوەی مۆلیکولەکە چیە بێت بەکارهێنێت و ئەگەر وتمان سۆدیۆم لە دەرەوەی سێڵ کۆنسنتریشنی زۆرە پۆتاسیۆم لە ناو سێڵ کۆنسنتریشنەکەی زۆرە کەچی ئەگەر تۆ سیر بکەی لێرە چیمان هەیە پۆتاسیۆم کە لە دەرەوە کۆنسنتریشنی کەم هاتووتە ناو سێڵ کۆنسنتریشنی زۆرە کاتە ئەپیڵە و سۆدیۆمیش بە هەمان شێوە لە ناو سێڵ کۆنسنتریشنی کەمە لە دەرەوە زۆرە دووبارە گۆزێتەوە بۆ دەرەوە کە ئەمە ئەپیڵ بە پێچوانەی پاسیڤەوە. Primary active transport, we have, let's say, different types of primary active transport, such as sodium, potassium ATPase, yani pure sodium potassium pump, calcium ion ATPase, and what we have hydrogen potassium ATPase, or what is called known as a proton pump يعني جاري واحد بس تنها proton pump كا
مەسئولە لە گواستنەوەی هایدرۆجین ئایۆن بۆ درەوەی سێڵ یا بۆ ناو ئۆرگانۆلێک یا بۆ ناو سێڵک. کەواتە primary active transport it is characterized by direct use of ATP during the process of molecule transportation between the different compartments of the cell. يعني شيء هذا PVC بس شيء هي PVC ببكاهناني ATP راسخو هي لكاتي قواسان molecule كلا بيني compartment كاني سيلكا كهمان. While the secondary active transport is another type of active transport, normally require metabolic energy. That required metabolic energy is not provided directly. يعني راسخو ATP بكار ناهينت. يعني راسخو ATP بكار ناهين يكون إلى primary active transportation رؤدا. Usually, one of the solutes, such as for instance what we have here, we have different types of secondary active transport. Is either uniport, let us say the carrier or the structure which is responsible for the transportation of the molecule is only transporting one molecule at the same time. Also what we have let us say semiport and antiport, which is called the coupled transport. يعني يا تاني semiport يعني it can transport two molecules in the same direction at the same time. يعني دو molecule لهمان كاتا بهمان أرستا جوزيتا ومبيوتر semiport ودانكي بروسيكي ترمان هيك بيوتر antiport, so it can transport two molecules in different directions at the same time. يعني دو molecule بدو أرستا جاوز جوزيتا ولا همان كاتا بلام أوي كجرينج بيد the required metabolic energy is not provided directly. Usually, one of the solutes, normally sodium, is transported downhill. يعني downhill وتمان بس ما نشوف اسمه high concentration to low concentration. The movement of, let us say, this molecule provided energy for the uphill transportation of the other solutes. يعني لا حالتي primary active transportation ATP که directly بکارهنده بلام او ATP که پێویستمانە بێ ڕاستەوخۆ بەکار ناهێنرێت چۆن ڕوئەدات یەکەم جار one of the molecules is normally sodium is passively transported يعني downhill هەبێ بە شێوەی passive گوێزێتەوە ئەمە چیەکات ئەمە this provides energy for the uphill transportation يعني molecule گوێزێتەوە بە شێوەی passive وایلی ئەکات کە ئینەرژی دابین بکا بۆ ئەوەی کە مۆلیکولەکەی تر بە ئەکتیڤ بگوێزێتەوە ینی ئەپیل بێت ینی لە لۆ کۆنسنتریشنەوە بۆ های کۆنسنتریشن بگوێزێتەوە. As I mentioned before, we have different types of secondary active transport معنی که لەوانە the first one is called co-transport. From the name you can directly say two molecules can be transported at the same time. يعني دو molecule لهمان كاتا يجوزيتوا لا لممبرينكوا قسيري إلى بكيت چی معنی دو molecule يجوزيتوا بولنا سوتمان صوديوم بشوي passive بيت ودوا following by transportation of the glucose at the same time. But in the same direction. That's why it's called co-transport. Then what we have another type of secondary active transport, which is counter transport or antiportite or exchange. So it can be recognized as an exchange. So
The molecules can be transported in different directions يعني or in opposite direction يعني molecule can بۆ بۆ ناو سێڵەکە بێ ئەویان بۆ دەرەبێ ئەگەر ئەو بۆ دەرەوە ئەو بۆ ناوە بێ کاتەمە پێوتە counter یعنی چی یعنی in opposite direction یعنی پێوتە antipode یان پێوتە exchange یعنی a molecule is replaced with another one یعنی moleculeێکی چێ بێتەوە گوێزێ replace بێ بە moleculeێکی then we have another process or cellular transport mechanism which is called osmosis or let's say osmosis, and we have another process which is called osmotic pressure. Normally osmosis is a movement of water through a semi-permeable membrane from the site where the concentration of solute is lower in compared to the site where the concentration of the solute is higher. يعني موفمنتی واتر لەکوێ لە شوێنێک concentration solute تایە کەمە بۆ شوێنێک کە concentration solute تایە زۆرە. solute چییە؟ solute يعني تواوەیە يعني بۆ نمونە هەر شوێنێک کە خەستیەکەی يعني چڕی ئاو تایە زۆر بێت چیە کات ئاو وەنی وۆتەر موڤمنت ئەچێ بۆ شوێنێک کە تایە کە چڕی ئاو تایە کەمە واتە تواوە تایە زۆرە بێ. And the osmotic pressure is a pressure which resists the process of osmosis يعني or it can act against the process of osmosis يعني osmotic pressure ئەو پرێشەرەیە کە چیە کات کە بەرهەڵستی موڤمنتی وۆتەرەکە from a watery side to less watery side لە شوێنێک کە ئاوی زۆری تایە بۆ شوێنێک کە ئاوی کەمی تایە ئەو پرێشەرە کە رزستی موڤمنتی وۆتەرەکە پێی ئەوتێ is recognized as osmotic pressure. We have another process in our body which is called filtration. The process of filtration also requires a mechanical pressure. Through this process, water and dissolved materials are forced through a membrane from an area of high pressure to an area of low pressure. يعني processi filtration دووبارە موڤمنتی وۆتەرە لەگەڵ سۆلوتەکان ئەوانەی کە تیا تواونەتەوە بە چیە بەناو مەمبرێنیەکە و لەژێر چیە لەژێر کاریگەری چیە فۆرسێک یا پرێشەرێکە کەوا ئاکات میکانیکەڵ پرێشەرێکە کە پاڵی بە وۆتەر وە تواوەکانی ناوی ئەنیە بۆ ئەوەی پیاە تێپەڕبن بەناو ئەو سیمی پێرمیابڵ مەمبرێنا چی بن تێپەڕ بن و ئەمەش وا ئاکات کە وۆتەر ئەند ئەو سۆلوتەکانیشی کە لە ناو ئاوەکە تواونێتەوە چی بن لە شوێنێکەوە کەوا پرێشەر لە سەریان زۆرە بچن بۆ شوێنێک کە پرێشەر لە سەریان کەم ینی بۆ نمونە لە چیمان هەیە لە کاپیلەریەکانی لەشمان هەیە و دوای ئەوە لە بۆمانس کەپسول کە لە کیدنی هەیە هەمویان لەسەر ئەساسی بۆ نمونە ئەو میکانیزمە ئیشەکەن کە هایدرۆستاتیک پرێشەر یان ئەو پرێشەرەی کە بەهۆی فشاری خوێنەوە دروستە بێت وا کات کە زەخت دەکات لە بڵەد و وۆتەر لەگەڵ هەنێک لە سۆلوتەکانی لە بۆ لە کیدنیچیان بەسەریەت فیلترێشنیان بەسەریە بۆ نمونە کەمێتێکی زۆر لە پلازما فیلترێشنی بەسەریەت لەگەڵ هەندێک لە سۆلوتەکانی کە تیاتی کە چوونە سەر ڕێنەڵ فزیۆلۆژی بە تەفاسیل باسیێکین کەواتە ئەو بەهۆی هەبوونی میکانیکەڵ پرێشەرێک وا ئاکات کە وۆتەر لەگەڵ هەندێک لە دیزۆڤیل ماتریێڵەکانی چی بن لە شوێنێک کە پرێشریان زۆر لەسەرە بگوێزنەوە بۆ شوێنێک کە پرێشەری کەمتر لەسەر ئەم پرۆسەرە پێوتێت چی پێوتێت filtration. Then what we have another process which is called endocytosis. So endocytosis is a process of
taking materials from outside of the cell into the cell يعني چی کات يعني process كتيا material لدروي cell كاتشيت الناو cell كوا لأنجامي as a result of a physical formation يعني لأنجامي شيا دروزبوني شيا physical بدوري أو material كهمانة طبعا the process of endocytosis شۆن ڕۆدا یەکەم جار سێڵ مێمبرین کە وەکو لێرە دەرەکەوێت ئینڤاجینەیشنەکات ینی بەناوەچوونێکی تیا ڕوو ئەدات وەچی دروستەکات بە ڤیزیکلێ بە دەوری ئەو ماتریێڵا دروستەکات کە ئەوێت چی بۆ بکات ئیندۆسایتۆسی بۆ بکات بۆ ئەوی کە قوتی بدات و دوایەوە چیمان هەیە ڤیزیکڵەکە move into the cytoplasm of the cell چ ناو سایتۆپلازمی سەڵەکە کە هەمان طبعا ئەم پرۆسە we have two types of endocytosis. The first one is called phagocytosis or macrocytosis, and then what we have pinocytosis. Phagocytosis is used to define the endocytosis of large particles. يعني پارتیکڵێکی کاتۆڵی فاگۆسایتۆسی بۆ کە ینی ئەو پارتیکڵی کە ئیندۆسایتۆسی بۆ کرێت چیمانێ حەزمەکەی گەورەیە بۆ منە هەنە جار ئتمایتین کلودە بەکتریا ئۆرە سێڵ دبری or other molecules بەڵام حاڵەتی دووهەم جۆی دووهەم کە هەمانە پێی ئەوتێت چی پێی ئەوتێت pinocytosis. Pinocytosis is a process in which smaller molecules such as reabsorption of protein within the renal tubules is regulated by the process of pinocytosis. يعني بۆ نمونە لەباتی ئەوەی سێڵێک بێت یا سترەکچەرێک بێت وەربگیرێت بۆنە مۆلیکولێکی بۆنە پرۆتینێکە یا مۆلیکولێکی ترە یا کەمێتێک لە وۆتەرە دیزۆلڤێت ماتریڵەکانی ناوی ینی حەزمەکەی کەمترە و بارستەکەی کەمترە بێت لە حاڵەتی فاگۆسایتۆسس ئەویان پێوتێکی پێوتێت پینۆسایتۆس یان سەڵ درینکین ینی یاوەتە وایە کە سێڵ لە دەوروبەری چی بکات سۆلوشن وەربگریت. We have another process or cellular transport process is called exocytosis. What we have in the cell, normally most of the cells are responsible for the production of some molecules within the cell. يعني زۆرێک لە سێڵەکان بە تایبەتی ئەوەی کە پرۆسەسی ئیندۆکراین سێڵن یا بۆن ئەگزۆکراین سێڵن چیەکەن ماتریێڵ ئیفرازەکەن دروستیەکەن و ئیفرازیەکەنە دەرەوە و لە شێوەی چی دروستە بێ بە شێوەی ڤیزیکڵ تەبان دروستە بێ لە سێڵەکە و دوای ئەوە کە ئەو ڤیزیکڵە دروستە بێت it is trying to attach the cell membrane دوای ڤیزیکڵەکە چیەکە بە پێچوانەی ئیندۆسایتۆسس کە چیەکات ڤیزیکڵە دروستەکات بۆ ناو سێڵەکە لە ناو سێڵەکە پرۆسەسینە بەسەری ئەم لە ناو سێڵەکە ڤیزیکڵەکە دروستە بێت و دوایەوە ئەتاچمنتی سێڵ مێمبرینەکە و لە ڕێگەی ئێکزۆسایتۆسس و چیەکات ئەو کۆنتێنتەی لە ڤیزیکڵەکە هەیە ریلیزێکا بۆ دەرەوەی سێڵەکە تەبان ئەم پرۆسێسە لە زۆر سێڵان ڕۆدا بۆ لە پەنکریاتیک سێڵ کە هەمانە یا هەر زۆربەی ئیندۆکراین گلاندەکان یا بۆ نمونە ریلیزی ئەسیتایل کۆلین لە نێرڤەوە بۆ سەر ڕسێپتەرەکانی لە مەسڵە دووبارە بە شێوەی ئەگزۆسایتۆسس ریگولیشنی بۆ کرێت کە یارمەتی چێکە یارمەتی گواستنەوەی مۆلیکیۆلەکانی دەدات.